Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n mae. Jerry Hunter dwi. A'r Chadwin Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, lle mae yna Americanwr yn tywys Cymro ar daith drwy hanes llenyddiaeth yn ei iaith ei hun. Da ni ar gael ar eich hoff app podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, i wedwch chi weld ni fyna hefyd os da chi'n dymuno gwneud hynny. Da ni ar gael yn gyntaf trwy am. Yn gyntaf ar am. Reit, Jerry, lle da ni'n mynd heddiw? Wel, mae gennym ni ddwy o'r chwedla brodorol i'w trafod eto. Yn weddill, oes wir? Ie, da ni wedi trafod 9 o'n nhw, da. Ie. Felly, da ni'n wrthi mynd trwy'r canon o ran rhyddiaeth Gymraeg ganoloesol. Ac da ni am fynd i'r afel ag un o'n nhw wan, sef Historia Peredur fab Efrog. So, Peredur di heddiw. Ie, Peredur heddiw, Peredur heddiw. Sy'n golygu yna iarlles y ffynon fydd nesa. Ew, ti dechrau dysgu na bitha. Ti wedi bod yn swatio fyny yn dystaf ba. Ti byth o fodlon deitha fi lle da ni'n mynd nesa, lle dwi'n trio dyfalu. Ti'n gweithio allan wan, ti'n gallu gwybod. Reit, so Peredur heddiw. Peredur heddiw, Peredur fab Efrog. Efrawg? Ie, dyna enw i dad o, Efrog, da. O, reit, oce. O'n i'n mynd i ofyn os oedd yna gysylltiad efo Caer Efrog. Oes, tad, oes. Mae'n debyg bod Peredur yn rhyw fath o dwysog o'r hen ogledd, neu bod yna rhyw gysylltiadau felly, da. Diddorol. Ond, wrth gwrs, yn debyg i Geraint, da. Ie. Mae yna berthynas agos iawn rhwng y chwedl Gymraeg hon a cherdd stori o Ffrangeg gan Chrétien de Troyes. Ie. Percival, yr un sy'n dod yn Sir Percival yn y ffilmio Hollywoodaidd, sy'n ei cyfeirio atyn nhw o blaen. A hefyd, yn y gerdd Ffrangeg, dyma'r tro cynta dyn ni'n gweld thema sy'n mynd yn anferth o beth o ran y traddodiad Arthuraidd tu allan i Gymru ac wedyn o gyfieithu Gymraeg yng Nghymru hefyd, sef yr ymchwil am y greol sanctaidd. Reit. Ia. Sy'n cyrraedd yn y pen draw Monty Python a'r Holy Grail. Ac sydd yn ôl yr sôn yn Nanteos, tu allan i Aberystwyth. Dal yna, yn cyddio, mewn sela rwle. O'n i'n meddwl, ie, pan o'n i'n Aberystwyth yn yr 80au, nes i bod o'n volt yn Barclays Bank yn Aberystwyth am gyfnod, ond dydw fo, y greol, be bynnag. Felly, ond, bod y greol... Sori, dwi'n licio hwnna, bod ti'n ffindio'r greol sanctaidd yn volt Barclays Bank yn Aberystwyth. Ie, hollol. Y saffach yn y seler yn Nanteos, dydy. Ond... bod y greol sanctaidd yn ymddangos yn fersiwn Ffrangeg o'r stori hon, does dim sôn am y greol yn chwedl Gymraeg i ni. Mae'n rhywbeth arall, a ni'n ddisgwyl i weld beth sy'n y lle. Mae'r un olygfa yn fras, yn debyg iawn ar hyn sy'n digwydd yn y gerdd stori o Ffrangeg, ond yn lle gweld y greol neu rhyw weledigaeth, rhyw ragfynigiad, neu rhywbeth sy'n dangos y greol iddo fo mewn ffordd hudolus, mae Peredur yn gweld rhywbeth gwahanol iawn. Hanner dyna nes ymlaen. Iawn? Cyffroes. Ie. Reit ta. Nawn ni ddechrau yn y dechrau. Iawn? Gyda brawddegau agoriadol. A ti'n gwybod sy'n dŵad? Ti'n crech wenu yna. Edrych yn ofnus. Dwi eisiau ti ddarllen y brawddegau agoriadol. Dyma sut mae'r chwedl yn agor. Dyma ni lle mae Jerry'n estyn darn o bapur efo fi, hefo testyn dwi rioed i gweld o'r blaen, yn rhannol mewn Cymraeg canol. Dwi wedi diweddaru'r orgraff, a hynny was y syllafu rhywfaint. Rhywfaint. Ie, dos amdani, Richard. Reit, na fo. Efrawg iarll bioedd iarlledd yn y gogledd, a 7 mab o ddiddaw. Ie. Ac nid o'i gyfoethog yn bennaf ydd yn borthau Efrawg, namyn o dwrnamaint ac ymladdau a rhyfeloedd. Felly, nid o'i gyfaith yn bennaf ydd... So mae cyfoeth yn golygu holl sylfaeni cyfoeth arglwydd. Tir, eiddo, a popeth sy'n neud o'n gyfoethog. Mae cyfoethog neu cyfoethogion mewn Cymraeg canol yn golygu pobl sydd ag eiddo sydd yn gyfoethog oherwydd y sylfaeni cymdeithasol ac economaidd mewn trefn ganoloesol. Ond nid o hyn oedd Efrog yn cael ei ymborth o'i fywoliaeth. I fywoliaeth. Ond o dwrnament ac ymladd ar rhyfeloedd. Ie, felly... So, yr marchog chivalric... Yn mynd i dwrnament i ymladd. Na ti, oce. Ac i ymladdau. A hefyd rhyfeloedd. Hoffi rhyfelau, felly y dyn mae'n hoffi trais, da. Oce, iawn.
Ac fal y mae mynych i'r neb a ymganlyno a rhyfel, ef a las... Sef ef a laddwyd, lladdwyd ef. Ac ef a'i chwe mab. Yes. Felly, fel yn achos pobl sy'n mynd i'r rhyfel, gafodd o'i ladd, a mi gafodd chwech o'i feibion. So oedd ei feibion hynna i gyd yn rhan o'r diwylliant mocho, treisgar yma, mynd i'r rhyfela ac ymladd. Pobl i cyfnod ydyn ni. Wel, mae'r bobl fel y heddiw hefyd. Right. A'r seithfed mab iddaw, Peredur y gelwyd. Ie. A ieuaf oedd hwnnw o'i seithmeb. So fodd y fenga, y ciw yn yth. Ie. Nid oedd oed iddaw fyned i ryfel nac ymladd. Nid oedd oes iddaw... Doedd o ddim ddigon hen i fynd i ymladd. A felly oedd y rhy ifanc. Felly mae chwe brawd hun wedi cael ei lladd. Mae Peredur yn todle bach. Mae'n aros adre fe fam. Pe bai oed, ef a leddyd fal y llas ei dad a'i frodyr. Tasa fo ddigon hen, so wedi cael ei ladd fel... Ti'n be, dwi'n mynd yn giamster ar y Cymraeg canol. Wyt, hollol. So dwi'n bron yna, dydw. Wyt. So, felly mae gennym ni Peredur, yr fenga o'r saith mab, chwech wedi cael ei lladd mewn rhyfel, a'i dad wedi cael ei ladd hefyd. A mae'n mond wedi cael ei arbed achos mae'n rhy ifanc. Felly, dyn ni'n syth ben, dyn ni mewn cyd-destun rhyfelgar sydd, ac fel, mi welson ni elfen o hyn yn y chwedl arall honno, Geraint hefyd bod holl rwysg y mawredd, chivalry, fel dyn ni'n gweld yn y rhamanta cyfandirol ac yn y blaen, yn mawrygu marchogion sydd yn ennill clod ydyn nhw hunain ac yn y blaen. Eto, mae yna ferniadaeth ar yr union diwylliant yna hefyd. Mae'n dreisgar, mae'n rhyfelgar, mae pobl yn marw trwy ganlyn rhyfel. Dwi'n licio hwn, ac fal y mae'n mynych i'r neb am ganlyno a rhyfel. Ie, yn union. Fel sy'n digwydd mae'r rhyfel? Yn union, hollol. Mae pawb yn cael ei lladd. Yn union, hollol. Reit, wan ta. Dyn ni'n symud wedyn so dyn ni'n dechrau'n syth bin mewn ffordd gryno iawn a mewn ffordd effeithiol iawn, dwi'n meddwl, mewn byd gwrywaidd. Machismo, canoloesol, treisgar, sydd yn difa pawb sy'n rhan ohono fo'n y bon. Dyn ni'n symud wedyn mewn ffordd hylaw o'r byd gwrywaidd yna i fyd benywaidd. O gylch y tad i gylch y fam. Ti eisiau ddechrau chwarae telyn yn y cefndir? Paid o bod yn rhwythiol wan. Mae fan yma'n ddigon o bethau felly. Gwnïo, mae Morinion yn neud yn y chwedlau Arthuraidd yn aml. Ista wrth ffenest yn gwnïo. Mi welwn ni ddigon o hynna. Ond mae mam Peredur yn ddoeth, a mae'n gorau wynebu am sefyllfa anodd ydy. Achos mae un mab ar ôl ganddi, a mae eisiau sicrhau nad yw'n dilyn yr un llwybrau dad a'i frodyr. Felly dyna ei sefyllfa hi. Ac ydy'n y gwir, nawn ni ddysgu mwy amdani hi, wrth i ti ddarllen dyfyniad. A wrandawyr, mae o'n estyn arall o papur at fi. Reit, oce. Gwraig gymen, ystrywys. Hynny yw gyfrwys, glyfar, deallus, doeth, clefar, call. Gwraig gymen, ystrywys oedd yn fam iddaw. Meddyliaw a wnaeth am ei mab a'i gyfoeth. Sef a gaffas yn ei... Sef a gafodd. Sef a gafodd yn ei chyngor ffo a'r mab i anialwch a diffeithwch ac ymadaw a'r cyfanedd. Ymadaw a'r cyfanedd. So, deitha fi be mae hwn yn golygu. Felly, mae hi'n glyfar, reit? Mae hi'n glyfar, ac mae'n meddwl am ei mab a'i gyfoeth am ei ddyfodol, a sut fath o dirnas fydd gyda fo. Ac felly, dyma mae hi'n penderfynu, dyma mae'n ei gael yn ei chyngor. Ffo a'r mab. Ffoi. Cilio, dianc, ffoi a'r mab i'r anialwch a'r diffeithwch, ac ymadael a'r... Cyfanedd, lle mae pobl yn byw. Cyfanedd, tai anedd, lle mae pobl yn byw. Felly mae'n gadael cymdeithas... I fynd i'r anialwch ar diffeithwch. Ddynol, i fynd i fyw yn yr anialwch. I mynd i ben y groes, siwr o fod. Ben y groes yn waraidd iawn, Richard. Paid o torri'n rhaws i. Neb ni ddig yn ei chymdeithas. Chydymdeithas. Sori, mae'n ddrwg i ni. Neb ni ddig yn ei chydymdeithas na mynd gwragedd a meibion a dynion di-dra ha, gair da, di-wala. Sef bodlon. Ni ellynt ac ni weddau iddynt nac ymladdau na rhyfeloedd. Felly mae hi'n ffoi efo fo i'r anialwch ar diffeithwch, gadael yr gymdeithas a
cymdeithasu'n unig hefo bobl sydd yn ddi-dra-ha ac yn fodlon ei byd a sydd ddim yn mynd i'r rhyfela. Yn union. Ac So mae'n gwragedd eraill, mewn cylch benywaidd, ac mae mon yn cynnwys meibion y dynion sydd yn ddi-dra-ha ac yn fodlon ei byd, ddi-wala, sydd ddim eisiau ymladd ac yn y blaen. Felly mae'n tynnu mab allan o gyd-destun rhyfelgar. At bobl fel chdi a fi, Jerry. Pobl heddychlon, tynar, Na ti. adfwyn, yn union. Chdi ddyn nhw. Reit, oce. Ac, ac mae'r chwedl yn fanwl iawn ynddo. Mae'n disgrifio meddygiad mam Peredur. Mae'n ffordd fanwl iawn. Dyna ni'n gallu cydymdeimlo â hi ar holl bryder wrth iddi sicrhau neu geisio sicrhau nad yw'n mab hi byth yn gwybod am y pethau laddodd i dad a'i frodyr. Mae'n dweud nad yw'n gadael i neb gribwyll, a dwi'n dyfynu wan, na meirch nag arfau, na cheffil a rhyfel, na meirch nag arfau ynghlhyw Peredur. Felly pen y byth sôn am arfau a meirch ynghlhyw fy mab i. Dych chi'n gweld hynna, da? Mae'n llym iawn, mae'n warchodol iawn. A mae'n ddynol iawn. Ac wrth gwrs, ni jyst meddwl rwan, wrth gwrs mae hwn o thema sy'n edrych ar yr ail rhyfel byd cynta. Mae yna y stori, a da ni'n gweld o rwan yn dwyrain yr Wcrain, a dweud y gwir, lle mae yna nifer o frodyr yn cael ei lladd a mae'n drasiedi hyd yn oed yn fwy yn dydy i'r teulu wedyn. Mae hwn yn thema gyfoes iawn. Mae'n thema sy'n ymwneud â'r rhyfeloedd trwy'r oesoedd. Oes, Americanol dweud wrth gwrs mae'r rhyfel cartre American rhan bwysig o hanes fy ngwlad enedigolu. Mae yna hanes yn 5 brawd gafodd ei lladd yn ymladd dros yr undeb, dros y gogledd, a bod yr alwydd Abraham Lincoln wedi sgwennu llythyr at ei mam nhw ac yn y blaen, yn union. Hollol. Felly, dim yn y sefyllfa da, mae'n cael ei ddarlunio'n ofalus iawn. Dwi'n wrth fy modd ar dechrau'r chwedl. Dwi'n eisiau sbwylio beth, ond bron dim efo hoff rhan o'r stori. Dwi'n wedi drafod barod, gan i fynd wan. Ond, mae'n wych. Wedyn mae'r plentyn Peredur, da ni weld o yn chwarae, ben ei hun, wrth gwrs, gyda'n llawer o hoci eraill i chwarae rhyfel efo fo, guys. A mae ben ei hun, mae'n chwarae yn y fforest. A dyna'r gair, nid coedwig yn fforest sy'n yna, yn chwarae. Ac be ben ei, wel, mae o'n gwneud gweuwffyn bach allan o gelyn a'i taflu o gwmpas fel gweuwffyn, de. A to, os meddwl amdano fo, os ydych chi'n gweld celynen, coed celyn yn tyfu, lle, de, mae'r brigau newydd yn edrych fel maen nhw'n rhaid ddiniog, dyda. Felly mae'n hawdd dychmygu torri hyn i ffwr yn ei gweuwffyn. Mae hwn eto'n taro fi'n gyfoes, achos ti'n meddwl am y rhieni yma sy'n, fel fi a dweud y gwir, sy'n trio stopio i plant nhw i fod yn mawrygu rhyfel, ac eto mae'r plant yn cymryd Lego a wneud gwn. Yn union. A mae Peredur bach allan yn y fforest, ac bod neb yn cael siarad efo ynglyn â arfa na cheffyla. Dydw, rwy wedi gweld arfau. Mae o'n gwneud gwyuffyn. Yn union. Hynny, ti'n gallu cymryd yr hogyn allan o'r rhyfel, a ti'n gallu cymryd yr rhyfel allan o'r hogyn. Mae'n rhywbeth rhaid sinicaidd am natur ddynol yma, does. Mae'n darlunio'r peth mewn ffordd wych. A mae rhywbeth hyfryd amdano fo, ffordd mae'n darlunio'r hogyn bach yn chwarae yn y fforest ben ei hun, lly. Wan ta, mae famon cadw geifr, da? Iawn, bethau yn neud. Ti'n byw yn yr anialwch, wrth gwrs. Ac mae mam yn hel y geifr ynghyd, bob yn hyn, wrth gwrs, i'w godro, a dwi'n i'n beth arall. Ac mae Peredur yn gweld, mae'n rhedeg gwmpas, mae'n gweld geifr i fam, mae'n gweld 2 ewig. Mae ewig, carw benywaidd. Ie. 2 ewig. Be nghanol y geifr neu rhywbeth? Yes, yn y hen goedwig mae'r fforest yn dŵr, ac ddim yn bell o'r geifr yma. A mae'n meddwl, mae'n hogyn bach, ddim wedi cael llawer o, chwod, profiad. Ddim wedi cael ei gadw ar wahan i gymdeithas. A mae'n gweld y 2 ewig yma, a wrth gwrs maen nhw'n geirw benywaidd heb y cyrn. Ac mae'n meddwl i bod nhw'n rhai o eifr i famod. Alpacas. Di Peredur bach ddim wedi clywed am alpaca. Felly, drosys. So mae'n meddwl... Mae'n meddwl i bod nhw'n eifr sydd wedi colli cyrn. Meddwl i bod nhw wedi crwydroddi wrth braidd i fam a mynd ar goll yn y fforest a di colli cyrn wrth... Felly mae'r geifr di colli cyrn. A felly mae eisiau helpu fam. Felly mae'n hel y geifr i gyd ynghyd, di geilio nhw, a mae'n rhedeg mor gyflym nes fod yn cael y 2 ewig. Mae ceirw'n rhedeg yn gyflym. Ac ar ei rhedeg o, mae'n rhedeg ar ôl nhw, a mae'n
casglu'r y ceirw yma ynghyd â'r geifr yn mynd yn nhw at ei fam. A mae pawb yn synnu bod yr hogyn yma mor clefer. A mae 'na bethau tebyg, mae 'na chwedlau Gwyddeleg canoloesol sy'n dangos yr arwr yn ifanc iawn ac yn cyflawni campa anhygoel. Yn aml iawn efo jochiad o hiwmor hefyd, fel dwi'n gweld yma, rhywbeth bach anwyl, doniol, ond mae'n dangos bod gynno fo rhyw ddawn, rhyw nerth, rhyw allu arbennig hefyd. So hynna dyn ni'n gweld fyna, reit. A wedyn, reit, dyn ni'n gweld un diwrnod, dyma fo'n chwarae efo wew ffyn bach celyn yn y fforest, ac mae Peredur yn gweld 3 marchog yn dŵad. Ac wrth gwrs mae'r tri. Mae'r Cymru wrth i bodda trio. Ac mae'n deud 3 marchawg, 3 marchog yn dŵad ar hyd Marchocffordd. Fe rhyw lwybr mae... Marchocffordd. Ie, sy'n wych, da. Iawn. Dwi'n mynd ar yr A470 Na, dwi'n mynd ar Marchocffordd. Ar y Marchocffordd. 470. Rhaid ti'n cael march gyntaf, ceffil, da. A mae'n ei henwi, da. A mae'r enwau yn bwysig, achos i'r gynulleidfa neu'r darllenwyr canloesol sydd hyddysg yn y traddodiad Arthuraidd, mae'r enwau yma yn golygu rhywbeth, da. A mae ambell enw yn golygu rhywbeth i chdi efo'r hyd o bobl. Sef oeddynt, medde'r testyn, Gwalchmai fab Gwiwar. Da ni'n clywed fo, ia. Gwair fab Gwestw, hwyrach yn newydd i chdi, ac Owain fab Urien, da. Mae o'n un o farchogion Arthur, da. Iawn? Oce. Ac... a maen nhw'n dilyn rhyw farch arall. Maen nhw rhyw anturiaeth i bod, a maen nhw'n mynd ar ôl rhyw farchog arall eisiau ddal o fyny, ond di hynny mae'n bwysig i ni weld. Ac mae Peredur yn gofyn i'w fam. Be dyn nhw? Mae Ered i gweld arfau, a mae'r rhyfel ac yn y blaen. A mae'r chogion, mae'n gofyn i'w fam. Be dyn nhw? Mae fam o'n sefyllfa anodd iawn, dydi? Be ti'n meddwl mae'n neud? Gwneud rhyw stori fyny. Yndi? Mae'n celwydd i warchod i mab. Ac mae hi'n deud, engylion fy mab. Engylion dydw. Engylion. Achos mae'n hardd iawn, wrth gwrs. O'n i'n disgwyl angylion. Arfwisg yn disgleirio. Mae'r chogion Llys Arthur dyn nhw, wedi Gwalchmai ac Owain, rhai o'r enwoca o farchogion Llys Arthur. Felly mae'n deud engylion dyn nhw. So mae'n deud i clywed, mae'n grisnogio, mae'n deud i bader, dyn ni'n clywed nes ymlaen, mae'n deud i bader drwy'r amser. Mae'n gwybod beth yw engylion. Felly, engylion dyn nhw, reit. A wedyn mae'n deud, idda fi yn angal ynghyd ag wynt. Hynny yw, mi ai yn angal efo nhw felly. Medda Peredur. Ie. Eisiau mynd yn farchog. Ie, mae'n gweld nhw. A mae'n, oce, wel, eisiau bod yn angal hefyd da. A mae Peredur yn rhedeg ar ei hola nhw, da. Eisiau bod ei fam yn gwaredu. Dyma ni, wedi ar ôl yna. Reit, a mae'n dal... Mae Owain yn aros i sgwrsio fo da. Un o brif farchogion Llys Arthur. A mae'n siarad ag o, ac mae'n holi, mae'n marchog, maen nhw'n i ddilyn, lle, da. A mae'n dweud, dwed anwli, mae sgwrs yn dweud, dwed enaid, dwi'n gael o'r hogyn bach, mae'n enaid, fe enaid, dwed enaid, mae Owain yn fwy neis, da. Dwed enaid, a welais di farchawg yn myned yma heibio a'i heddiw a'i ddoe. Felly, welais di rhyw farchawg yn dod heibio? Ac mae Peredur dweud, wel, na wn peth yw marchog. Wn i ddim beth yw marchog. Engylion dych chi, beth yw marchog? Tys yn dweud, wel, ysdi angel yn mynd hebio. So, iawn. Ac mae Owain yn ateb, y rhyw beth wydd unnau. Sef? Ie. Bobl fel fi. Bobl fel fi, da. So dyna fo, da. Mae'r gath allan o cwrwaidd yn ei. Nid engylion oedden nhw wedi'r cwbl. Felly, a wedyn mae yna rhyw olygfa fach yfir beth, mae Peredur yn holi Owain am ei holl offer, beth sy'n galw hwn cyfrwy ar y march, rhywbeth, felly mae'n dysgu enwau offer rhyfel. A mae holl waith i fam yn ceisio i gadw i ffwr o'r gymdeithas yma wedi chwoli mewn un bora, lle. A dyna ni. A wedyn mae Peredur yn ôl ti fam, a mae'n dweud, mam, nid engylion y rhai racwn, nid engylion dyn nhw da, na mynd marchogion. Ac mae fam o'n llewygu. Mae'n disgyn i ni marwlewig, fatha llewygu gymaint nes bod hi'n edrych os wedi marw, da. Gair da, defnydd da'r gair namyn gan Peredur gyda llaw. Dwi'n mynd i fynydd fy mreibion ni fod nhw'n defnyddio namyn yn fwy aml pan maen nhw'n sgwrsio fo fi. Pan ti'n teithio dy Marchocffordd. Ond mae hi wedi syrthio i berlewig, neu marwlewig. Marwlewig, mae'n llewygu, da. Reit, ie. Ac wedyn, mae Peredur yn mynd i gael ceffio, mae'n mynd, da. Mae eisiau mynd o'r marchogion.
Mae'n mynd i gael ceffyl, de. Mae yna geffyl yna. Mae'n dweud, mon ceffyl sy'n cludo bwyd yn ôl gymlaen o'r fforest i lle maen nhw'n byw. Fysa hen geffyl y gwaith yn nhw'n ceffyl a rhyfel. Ac mae'n dweud, mae'n cael ceffyl brych welw ysgyrnig, de. Esgyrnog. Brych welw. Ie. A mae'n cymryd penoreg, sef rhyw fath o fasged i roi ar geffyl i gludo pethau bwyd. Ac mae'n gwneud cyfrwy allan o hynna, de. Rhyw fasged fach. Ac mae'n mynd, a mae gen i fwy weuwffyn bach o gelyn, mae'n siŵr, de. Mae'n mynd, ond cyn iddo fynd, mae fam di colli, dydy, mae'n gorau ildio derbyn y drefn wan. Felly, mae'n deud, ar hynny llyma hithau'r iarlles yn dadlywygu, felly mae hi'n dadlywygu, mae'n deffro, mae'n deffro, a mae'n deud wrtho fo, arho gen i fi gynghorau cyn dy gychwyn. So aros di i gael cynghora, gyna i, cyn dy gychwyn, cyn cychwyn ar Mae hwn i gyd yn ddynol iawn, dydi? Mae o'n stori... O, ydy, Mae o'n oesol, dydi? Dwi'n licio hwn. Mae fam di gweithio yn galad i gadw i mab rhag mynd i rhyfel, a mae di colli, a rwy'n meddwl, cyn i ti fynd, dwi am roi cyngor i chdi, de. Mae rhywbeth mae bond o'r dechrau dy lyciad, dydi? Mae'n ddynol iawn, yndi. Ac mae'n deud, iawn, ti'n mynd i... Cadw'n gynnas, wan. Cadw'n gynnas, bit ydw, ia. Tros glan. Rhywbeth tebyg. Yn gynta, lle mae'n mynd, da, i fod yn farchog, dos rhagod i lys Arthur. Os ti eisiau fod yn farchog, dos... At y lle gorau. Yndi. Mae'n deud, gorau y gwir a haelaf a dewraf. So dyna'r marchogion gorau. A haelaf. Mwy a hael a dewraf. Hollol. Dos yna, da. A wedyn, mae... Nid i uniaethu hyn, mae'n siŵr. Os wyt ti'n gweld eglwys, can dy badar wrthi. Bob tro ti'n gweld eglwys, canu pader, hollol. Cyd-destun Cristnogol iawn, wrth gwrs, da. A wedyn, os ti'n gweld bwyd y diod, ac mae angen bwyd y diod yn eich di, ac mae ar gael, cymero, bita, gyfed pan ti angen, ac yn y blaen. Os ti'n clywed diasbad, y sgrech. Diasbedain. Ie, diasbedain, sgrech, diasbad. Dos wrthi, hynny, redeg i achub pwy bynnag sy'n mewn trafferth, yn enwedig diasbad gwraig. oce. Ond diasbad y byd fel. Yn wedig, os ti'n clywed gwraig yn sgrychan sy'n eisiau help yn da. Dwi'n gweld yr ethos sifawrioedd yna da. Byddai'n farchog da. Yn union. A wedyn os ti'n gweld tlws te, Cymro, lot o bethau yna, mae'n fynd trwy gyd. A Tronsglan? Dim Tronsglan, ond yn gallu cymryd hyn gyda taw. Mae'n ymlyg. Ar un math o fe. Sana sych. Sana sych. Dwi'n siŵr. Oce. Ac yn y blaen. Iawn. Oce, felly mae Peredur yn cyrraedd Llys Arthur. Iawn. O'r diwedd. Ac dyn ni'n clywed bod rhywbeth arall newydd ddigwydd, reit? Mae yna farchog estron di dod i ganol mawredd Llys Arthur. A mae'n mynd y fyny at y frenhines. Gwenhwyfar, da iawn. A mae'n cymryd y gorflwch, cwpan, the goblet, cwpan, gorflwch o'i llaw. A mae'n taflu diod dros di hi, ydi gwyneb. Wel. Ie. Ac wedyn mae'n rhoi bonclis dydi, sef swadan. Clatch, bonclis dydi. Ac mae'n dweud, os oes y rhywun yma sy'n eisiau dial y sarhad i Wenhwyfar, gadodd o ddwad yr wir glawdd, lle dwi'n disgwyl, a marchog yma. Wir glawdd ydy'r... Jyst fatha'r darn o'r tirwedd. Oce, na ti. O wir glawdd? Dwi'n gyfarwydd o'r term wir glawdd. Heddiw da. Ie, felly... Tamad o fia. I math yn ôl, ond mwy gwyll. A dyna lle dwi'n disgwyl, da. Mae'n amlwg bod y marchog yma yn frawychus, ac mae'r holl... Ac yn psychopath. Ac yn psychopath. Ond mae'n amlwg, mae wedi gwneud hyn am reswm, achos mae'n meddwl i fod o'n gallu curo pawb yna, da. Ac mae'r chogion dewr yn amlwg yn crynu yn ei harfwisg, achos sneb yn rhithro ar ôl o'i ladd. Hyd yn oed gwalchmai. Hwyrach mae gwalchmai ddim yn ôl eto. Ac Owain, dwi'n gwybod. A wedyn, mae Peredur yn dŵad. Dwi'n gallu gweld lle mae hwn yn mynd. Mae Peredur yn cyrraedd. Mae Peredur yn cyrraedd. Y llys. Iawn? A mae pawb yna yn crynu yn ei sana. Ac mae Peredur yn... Allu yma... O, na i roed y dyfyniad i chdi. Neu gen i ddallan hwn os ti eisiau. Dyma fo. Na, gen i ddallan o. Reit, dyma ni'r darn papur. Felly, ni gael... Cyd-destun ydy bod mae gennym ni'r marchog
ofnadwy. Perglus psychopathic ma sydd roed her i bawb yn y llys. Trwy sarhau Gwenhwyfar. A dyma ni Peredur. Bach yn dŵad. Sydd yn ddiniwad a sydd... Dwi'n licio'r ffordd mae hwn yn mynd os gennym. Ar hynny, llyma Peredur yn dyfod i'r neuadd i mewn ar geffil brychwelw esgyrnig a chyweirdeb misgrellaidd amdano. Cywirdeb ydy'r offer y ceffil yn fisgrell, yn wael. So mae Peredur yn troi fyny ar gefn yr hen geffil, esgyrnog ma hefo... A chai oedd yn sefyll ymherfedd llawr y neuadd. A mae Cai yn aml yn bach yn sirbwch, bach yn negyddol, mae'n barod iawn i ladd ar bobl eraill, mae'n gyson o ran i gymeriadu yn y chwedlau yma. Dywed heb y Peredur, y gŵr hir acw, mae Arthur... Sef Cai hir, so Cai di hwn, mae'n cyfarch Cai. So pwy, sori, dwi'n dall fan. Dywed, ddwedodd Peredur, y gŵr hyn, mae'n gofyn i Cai, mae'n ddim yn gwybod i enw fo, so mae'n y gŵr hir achos mae Cai yn fawr. A wedyn mae Arthur? Ble mae? Ble mae Arthur? Beth a fyny heb y Cai ag Arthur? So be wyt ti isio Arthur? Ie, benel chdi ag Arthur, y gwashi. Fy mab a erchus im dyfod i'm hirddaw yn farchog urddawl at Arthur. Mae mam di deitha fi i dod i gael fy urddo'n farchog at Arthur. Ar gefn i geffil a sgyrnog efo rhyw. Ie. Mynd fy nghred heb y Cai. Sa rhyw byched tyng i llw. Rhy anghywir y deithos do farch ac arfa. Be ti'n neud yn gofyn am ffasiwn beth a chdi efo ffasiwn... Geffil, hen geffil, sgyrnog. A cyfrwyd i'n allan hen fasged. Mynd fy nghred. O, da iawn. Gyd i ddyn hynna. Ar fy Marchocffordd. Yn gweld rhywbeth rhyfedd ar y Marchocffordd gyd i ddyn hynna. Mynd fy nghred. Yn union. Ac felly... Mae'n dweud wedyn, mae'n rhy hir, fe'n darllen pob peth yma fanno, ond mae pawb yn y neuadd yn Llys Arthur yn falch iawn, gael rhywbeth yn anghofio'r hyn sy'n ei wedidigwydd, achos maen nhw gyn poeni am y ffaith bod y marchog estron ofnadwy wedi sarhau Gwenhwyfar, a maen nhw gyn rhyofnus i fynd allan. Felly mae'n wrth i boddau cael distraction i gael rhywbeth arall. Ac felly, maen nhw'n dilyn cyw Cai, maen nhw gyn dechrau, mae'n di bod y teulu, yr holl filwyr yn y llys, y teulu, yn dechrau gwneud hwyl am Ben Peredur. Gwatswar. Yn lladd arno fo. A maen nhw'n taflu llusgon, brigau bach ato fo. Debyg achos mae gen fo weiwffyn bach wedi wneud o frigau. Maen nhw'n taflu, felly ni'n wach cradur. Mae'n blentyn bach i gael ei... Dyn ifanc ebyn hyn, a mae'n blentyn nad i ffwrdd ydi. Felly mae'n gas, ydi. Ac mae'n deud, a dyfynu ychydig bach, i ddangos sut mae'r awdur yn pwysleisio y reswm emosiynol dros hyn. Ac yn dda, roedd yn dda ganddynt, y teulu yn Llys Arthur, dda ganddynt dyfod y cyfryw hwnnw i ddyned y chwedl arall dros gof, i anghofio am y hyn oedd wedi digwydd. Ond y chwedl arall sydd ddiddorol, chwedl stori... Stori, ie. Digwyddiad arall. Ie, hollol. Y ddiddorol iawn. A mae'n rhywbeth yma fa, dyma sut ydyn ni fod i ymateb i fo. Ydy o'n drist, ydy o'n ddoniol, ydy o'n pathetic, ydy o'n gyfiniad o bob dim, ond hefyd oes yna ferniadaeth yma. Hynny, dyn ni wedi gweld Owain, un o farchogion Llys Arthur yn siarad â Peredur mewn ffordd garedig iawn yn gynharach. Rwan mae Cai wedi bod yn gas iddo fo, mae pawb yn ei watwar, yn lluchio pethau ato fo. Felly hwrach, mae rhyw ferniadaeth ar y traddodiad ei hun. Dyn ni wedi gweld hyn o'r blaen yn geraint mewn ffordd. Ac dy'r marchogion ddim yn ymddwyn mewn ffordd gwrtais. Na. Maen nhw'n bach o gachwyr y dweud. Na fo, dyna'r term sylwogol mae ysgolheigion yn ei defnyddio. Cachwraidd. Ie, hollol. Yn union. A wedyn, na fo, rwan ta, mae'r cyfa hyd at y pwynt yma wedi bod yn rhyw ragamadrodd bron yn gosod y llwyfan. Rwan mae anturiaethau go iawn Peredur yn dechrau. A mae'n mynd ar ôl y marchog oedd wedi sarhau Gwenhwyfar, ac mae'n ei ladd, bod o'n mond yn chwefo rhyw bethau bach wedi wneud ei hun at o'n fasgedi, ac mae'n ei ladd, mae'n cymryd ei geffil ei arfau, a mae'r hogyn ifanc felly heb arfau wedi wneud yr hyn nad oedd holl farchogion Llys Arthur yn gallu wneud. A wedyn mae'n mynd ymlaen a mae'n cael cyfres o anturiaethau, mynd ymlaen ac ymlaen. A bob tro mae'n
trechu marchog arall, mae'n ei yrru yn ôl i Lys Arthur i ddeud pwy nath i drechu fo. So, ti'n gallu dweud? Ti'n licio hwnna dwi? Wel na, ti'n gallu gweld sut mae hwn di troi fewn i rhyw fath o rhyw epic chivalraidd. Mae'n ddiddorol, mae'n cyferbynnu er enghraifft efo breuddwyd Rhonabwy efo'r elfennau sort of surreal, a mae hwn yn troi fewn i stori mwy esmwyth. Ac mae yna gymaint o bethau digwydd wedyn. Mae'n mynd ymlaen ac ymlaen. Ac y deud i gwir, mae strwythur y chwedl yma, mae'n aniben mewn ffurfyn. Mae'n wir am lot o rhamateg anoesol yma. Mae yna lwyth o anturiaethau, blith droff, lwyth. Mae'n braidd yn ei fi, ac lot o ddarllen wedi, mae'n ormod o bwding mewn ffordd. Mae'n rhy felys, mae'n fel beth o llwyth o dadas, neu beth o potyn cyfo o jam melys. Mae'n gymaint o hwnna fod e. Ac mae'r strwythur yn aniben. Wel, dyn ni gwir, gyda rhyw brop bach heddiw, dyma yr hen olygiad safonol o'r chwedl yma Historia Peredur Efrog gan Glenys Goeting, ac dyma'r copi o'r gennau, pan o'n i'n rhannu ti efo chdi yn Aberystwyth. Pan o'n i'n gweithio'n galad yn astudio llenyddiaeth Gymraeg Ganoloesol, a pan o'n i'n rhannu ti yn ôl pan o'n i'n 11 oed, 12 oed. Ac di gweld yn y cefn, dyma'r nodiadau nes i, felly dyma fy ngwaith i pan o'n i'n 11 oed lle yn studio yn ceisio daransoddi strwythur y chwedl yma. Ac ti'n gweld fel bod mae gennau anturiaethau amherthnasol. Anturiaethau amherthnasol. Felly lot... Bydda ti ddim yn fan mawr? Wel, mae'n lot o anturiaethau. Nid dy hoff dyn ni o'r chwedlau cynhenid. Dechrau, dar hyn y pwynt yn mynd fy hoff rhan. Ond mae'n bethau diddorol yn dŵad, so ni'n barhau a chydig be bynnag. Mae'n stori hir, fel i'n dweud, ond mae'n... Ond mae Peredur rwan yn farchog rhwysgfawr. Yndi, ond eto mae'n dysgu, mae'n parhau i ddysgu. Mae o'n trechu gwyddon, mae gwyddon yn... Mae'n gallu golygu gwrach, a mae o'n i galw hi'n wrach, a mae gwrach yn gallu golygu hen wrigan, gwrach fel witch. Mae gwyddon, mae'n debyg yn y chwedlau, mae Arthur yn cylchgolwen, mae'n gorfod trechu'r wyddon o'r ddu ac yn y blaen i stwytho blew locs yn ysbyddadau yn cynulleio ac yn y blaen yn cael gwaed a wyddon. Mae'n debyg bod gwyddon yn gallu golygu fatha anghenfil benywaidd, cawres, cawr benywaidd neu rhywbeth, neu wrach ynddo. Ond mae o'n trechu rhyw wyddon ac mae'n dweud, paid yn lladdu da, na i ddysgu ti farchogaeth dy farch a theimlaw dy arfau, hynny yw trin dy arfau. So mae'r wyddon yma, wrach neu'r anghenfil hudolus yn dysgu Peredur i ymladd yn well hyd yn oed. A mae'n dysgu gyda gwyddynod. Ac mae'n... mae'n gymaint o beth yn digwydd wedyn. Ac mae'n cyfarfod ag Arthur eto. Mae'n mynd yn ôl i Lys Arthur. Ac beth sy'n gyda fe yma? Ti ddyfyniad arall? Dyma un ola chi fo. Mae'n dod nôl i Lys Arthur, mae'n farchog, profiadol, llwyddiannus, enwog wan. Mae'n dod nôl i Lys Arthur, dyma fo'n cyfarfod a'i gariad o. O, mae'n gyrfa gariad? Mi fydd ar ôl hyn. A dyma fi, unwaith yn rhagor, ar nos gyntaf y daeth Peredur i gair Llion i Lys Arthur, ac y daeth i droi yn y gair gwedi bwyd. Nachaf angharad law... Wela, dyma. Wele, angharad law eirawg yn cyfarfod ag ef. Felly mae wedi cyfarfod angharad. Angharad, Mynd fy nghred, fy chwaer, eb y Peredur. Morwyn higar gariaidd wyt. Be di higar? So, caru, a fatha hybarch, parchus iawn, hygar... hawdd iawn i charu, lle. Reit, o. Cariaid. Hygar gariaid. Mae'r gar cariaid yn y ddwy waith. Hygar gariaid. Wyt. Morwyn hygar gariaid wyt. Ac mi allwn arnaf dy garu yn fwyaf gwraig pe bai da genet. I charu mwy na'r un wraig arall. Petasa sy'n fodlon. A mae hi'n ateb wedyn. My fi a rodda fy nghred heb hi. Fal hyn, na chara fi tydi... ac nath fynaf yn dragwyddol. Reit, so... Mae hi'n gwrthod? Mae'n gwrthod. My fi a rodda fy nghred... Peredur yn ateb eto, Mae'n dadla. Myna a rodda fy nghred. Mae'n ddrwg i ni. Myna a rodda fy nghred heb y Peredur. Na ddweda fi na air fyth
gwrthgristiawn. Wrthgristiawn. Gwrth. Ie, wrth ydi. Be di gwrth? Wel, jyst wrth ydi o fod. O, wrth, o, mae ddrwg yn ei. So teipio chdi di hwn. Teipio, fi'n meddwl di yna. Na ddweda fi nau air fydd wrthgristiawn. Wrthgristiawn, ie. Hyd nes yr addefych titha arnat fy ngharu yn fwyaf gŵr. Ie, felly mae Peredur dweud na ddim siarad wrth yr un Christian arall. Sef pawb yn y dirnas. Nes bod ti'n fodlon fy ngharu hefyd. Mwy na neb. Ie, so dyna fo. So mae hi'n dweud na, a mae o'n dweud, wel, mae o'n passive-aggressive ac yn dweud, wel, os wyt ti'n gwrthod yng Nghymru, dwi'n mynd i siarad efo unrhyw Gristion. A mae'n mynd off i gael rhag o'r anturiaethau, ymlaen ac ymlaen. Anturiaethau myd, lle dwi'n mynd siarad efo neb, ie? Wel, mae'n teithio tu allan i'r deyrnas, mae'n mynd i'r le pell. A mae'n bosib bod yr awdur yn meddwl bod y lle mae'n anghristnogol sy'n ironig. Mae'n treulio amser ymhrodres Cwestiynnobl fawr. O, reit. Sef gair gystenid, Constantinople. A mae yna am 4 blynedd ar 10. Reit. Yng Nghaer Cwestiynydd fawr, da. Yn cyflawni pob math o gamba, popeth o felly. Ac mae... So hwn yn gallu bod yn rhywbeth adlais o'r groesgad neu rhywbeth? Wel, bosib, da. Bod yn rhywle pell iawn sy'n rhywbeth yn perthyn i Ewrop ond eto'n wahanol hefyd, da. Mae'n mynd fyna, lle. Pob math o beth eraill sy'n digwydd. Mae adran yn ystod un o'r anturiaethau, lle mae'n rhyw gair rhyfeddol, a mae'n gweld rhyw orymdaeth, rhyw bobl yn cerdded trwy'r stafelloedd, yn clido pethau. Mae yna weiwffon sydd yn weidlyd iawn, a wedyn mae rhywun clido llester, fatha plat, efo pen gweidlyd yna fo, pen rhyw ddyn sy'n gweidu, a dim yn dall beth i hyn i gyd. Ac yn y fersiwn Ffrangeg, dyma mae Percival, y fersiwn Ffrangeg o'r cymeriad hwn, yn gweld y greol sanctaidd. A wedyn mae'n gorau mynd i chwilio yn y greol, ond y greol ddim yn y fersiwn Cymraeg, mae'n pen gweidlyd ar blat. Ac a nes ymlaen, mae Peredur yn dysgu am mae pen i gefndir sydd yna wedi ladd gan rhyw gwyddynod. A mae'n mynd allan efo Arthur a teulu Arthur i ddial a lladd y gwyddynod. Un cwestiwn sy'n codi fyna, ti'n crybwyll fod y fersiwn Gymraeg, y fersiwn gynhenid os lici di, hefo pen gweidlyd yn hytrach na'r greol sanctaidd. Faint o waniaeth eraill sy'n yna hefo'r fersiwn Ffrangeg? Ti'n deud bod ydyn nhw'n... A nifer o rai eraill hefyd, Ond maen nhw'n fwy na heb yr un peth? Maen nhw'n debyg iawn, mae'n lot fawr o ffyrdd, a maen nhw hefyd yn wahanol. Ac os dwi'n cyfynio, mae'r fersiwn Ffrangeg, mae cer stori o Chrétien yn anorffenedig hefyd. Felly hwrach, felly mae'r perthynas yn gymlath rhwng y rhaid. A wedyn mae Peredur yn mynd wedi gweld pen gweidlyd i gefndir o a dysgu mae'r gwrachod neu'r anghenfilod benywaidd, y gwyddynod sy'n ei ladd o. Mae'n cael help Arthur a milwyr Arthur a mae'n mynd allan. Ac wrth gwrs dim ar y wyddon a'i chwiorydd oedd wedi dysgu milwriaeth iddo fo. Ac pan mae'n dechrau ymladdu, mae'n trechu un a mae'n sgrechian, dyma'r hogyn nes i ddysgu ymladd na fo. Mae am yn lladd ni wan, a mae o ac Arthur yn lladd yr gwyddon. Mae yna'n ddiddorol gan hynny. Mae yna ddigon o eirfa mewn Cymraeg canol ar gyfer anghenfilod gwrywaidd ac yn y blaen. Y wyddon, mae'n fenywaidd, ond yn beryglus ac yn ymladd yn dda. Ac os ydyn ni'n cofio bod y stori'n dechrau gyda'r gwahaniaeth haearnaidd rhwng cymdeithas wrywaidd a chymdeithas fenywaidd a'i fam yn ceisio i gadw oddi wrth yn ei gyd. Mae'n dysgu ymladd yn wych trwy studio efo'r wyddon, y ddynas rhyfeddol yma. Ac wedyn mae'n i lladdu yn y diwedd wedyn. Mae'n rhywbeth rhyfedd o ran... Sa hwn yn gwneud ffilm da, sa? Mi fysa. Mae'n ddiddorol iawn. Falle bod stwff boring yn y canol. Gofyn y bwding, yn torri allan yr anturiaethau amherthnasol fel ddyn y si pan un ar 20 oed oedd geisio dadansoddi'r pethau. Ond dyna ni. Wel, diolch Jerry, oedd hwnna'n hwyl. Dwi'n gwybod falle, dwi'n cael yr argraff nid yma dy hoff un di o'r... Dwi'n hoffi'r dechrau dda. Ond Tudalen y cynta. Nes i wir fwynhau dwi gwir, ond ddifur iawn. A mae hyn yn golygu bod na dim ond un ar ôl. Un chwedl ar ôl. Felly, da ni'n symud ymlaen drwy'r oesoedd canol, ond mae yna dal dipyn o ffordd i fynd. Reit, diolch i ti. Diolch yn fawr iawn ynglyn hynna. Diolch i chi am ymuno efo ni am bennod arall. Diolch i Richard
sydd wrthi yn cynhyrchu. Cofiwch bod ni ar gael drwy'r hoff app podlediadau, a rhai da chi ddim mor hoff ohonyn nhw hefyd. Da ni ar gael ar YouTube, da chi'n gallu gwylio neu gwrando ni fyna. Da ni ar gael yn gynta trwy am. Sef ein Marchocffordd digidol ni. Marchocffordd digidol ni. A dwi'n gobeithio fawr ydych chi'n ymuno hefo ni tro nesa ar gyfer mwy o'r hen iaith. Hwyl am y tro. Hwyl wan.